Indaba fulani manje kunento sicala ufuna uqalele yona manje uncede ngayo. Unale indawo ufuna ucabise zona. Ngintoni lofundiswa ngawo sicala? Indaba fulani yesiba wena ungulani kudala usinsiwe. Ngicela manje pholi unxele izinto abadibana nazo apha insizweni bayongcebise phana phana. Uyabona sicala ukuphendula umbuzo wakho malunga la into obuza yona. Uyabona njengoba usindiswa nje zikhona izinto zokuqala ezibalulekileyo xa usindiswe ukuba uzenze. Uyabona even noba seyisongumuntu osebesindisiwe ukudala esensindisweni ukuyizinto ezinhlanu ufuna uziqaphela uzenze hayi ezibalulekileyo. Eyokuqala njengoba usindisiwe nje kufuneke ukuthandaza. Uyabona ukuthandaza ke ukuquka ukuzila ukudla. Uyabona eyesibili into obafuna ukuyiqaphela xa usindisiwe kufuneke uyithande into bangaba ulifunde iBhayibheli ngamanye amagama ulifunde izwi. Uyabona so zizawukhulisa ke izinto apha entsindisweni as much as ungena yaye zizinto ezo ezizakunika amandla ungaphindi ubuyele emuva kwezinto okade uzenze. Ezithathu kufuneke nje usindisiwe nje ukuthanda uhambe ungqina ngoYesu even abantu abangakholwayo ithande laa nto ongqina ngoYesu Kristu obethule emnqamlezweni. Uyabona eyesine kufuneke nje usindisiwe nje ukuthande ukumamela isazela sakho. Yebo isazela sakho sithi yes uyenza sukuyenza ungasiphiki isazela sakho ngoba umoya ongcwele uthetha nesazela sakho. Uyabona so esihlanu kufuneke nje usindisiwe nje ukuthanda ukukhonza. Uyabona uhlale njalo ukukhonza ngoba xa ukhonza usiye enkonzweni xa kushunyelwa kuvuselelwa esazela sakho. Uyabona then ke ngokubekho izinto eziyingozi yaye ke ngoku ezikutshaba entsindisweni ezinhlanu ezibaluleke zizinto ezokukhulisayo entsindisweni yaye ke xa ezinto ezinhlanu ezibaluleke uziyeka kulula ukuwa. Then kubekho ke ngoku ezi zintathu ziyingozi xa usindisiwe apha evangelini. Uyabona ngamanye amaxesha ezi zinhlanu zikwakhayo xa zingekho zizale zintathu. Uyabona umzekelo ezi zintathu eyokuqala njengoba ungumfana into eyingozi evangelini okokuqala ngamantombazane. Loo nto ke yingozi kakhulu leyo yathi yabetha nabantu abakhulu abaziwayo. Uyabona yababetha le ndawo yamantombazane. Ngamanye amagama eyona nto ingozi okokuqala yingozi kakhulu sisono samantombazane. Ngamanye amagama sisono sombulu sisono somjodo laa nto bathi abelungu yi-fornication okanye yi-sexual immorality. Yinto leyo elutshaba kakhulu apha evangelini nowadays esijongana nayo and as a result loo nto leyo seyide yayinto eqhelekileyo apha evangelini abantu abayenza mihla namalanga and as a result bengaboni ubungozi kuyo. Uyabona then eyesibili ke ngoku enebetha abantu kakhulu evangelini yimali. Uthatha ithemba labo balibeke emalini. Uyabona bathatha imali bayenza uThixo lo umuntu angaqheli ukuxhomekeka kuThixo aziqhelise ukuxhomekeka kwimali. Uyabona kanti kukhona ubomi umuntu awuphilayo exhomekeke kuThixo engaxhomekanga emalini. So yenye into yesibini ezingozi evangelini leyo imali uthanda imali. Uyabona esithathu into eyingozi evangelini njengoba umzalwane nje uzawuba umzalwane omhlawumbi uThixo akuncede ushumayela. Into esithathu eyingozi ebetha kakhulu abantu uphakame. Uyabona uphakame ngoku ngelento uThixo akunike yona uphakame ngayo uphakamela abantu ngento uThixo ayibeke kuyo. So zezo zinto ezintathu ezo kodwa yona ingamandla ngoku uSathane azokulinga ngayo mihla namalanga yile yokuqala yamantombazane. Yingozi enkulu le ibethe kakhulu ilizwe lethu yayibetha yaligqiba ilizwe yayigqiba tu ivangeli yaye ubungozi bayo ayipheleli uhlaza wena wedwa. Uyabona ivangeli iyahlazeka le nto ubuyesu ubethelwe emnqamlezweni xa ubuyele ezomeni. So ke ngoku bendithembosa kwanto nhlanu khona yesithathu yokugcina ngoYesu abantu bakwazi ukusindiseka. Uyabona abantu bakwazi uyakholwa. So ngamanye amagama wena xa ubuyele ezomeni ingakumbi kwesihlomjolo ubuyela kuso. Ngamanye amagama wenza laa nto umpostoli uPawule beyithethile wathi ukhanyela amandla. Ngamanye amagama uyinto ubuyesu ufele emnqamlezweni uyenza into engeke. Number 2 awuhlazise wena awuhlazise ivangeli uhlazise uKristu ngokufela emnqamlezweni. Laa ndoda ifele emnqamlezweni yayo izono zakho uyayihlazisa. Uyabona okwesibili awuhlazise wena yona yodwa. Okwesibili uhlaza nesithunzi senkonzo. Uyabona
uhlaza isithunzi senkonzo kwaziyo enkonzweni yakho uba ukho umzali ubani owenza eyintombi, uyabona. Okwesithathu, into ehlazisayo umfundisi wakho njengoba ekufundisa nje ukuthi wena sukona sukwenza izono sukuthini, immediately wena ungena kwezo zono usenza wonke lana uyamhlaza umfundisi wakho, uyabona. Kodwa ungamandla uhlaza igama lenkosi uYesu ngokuthi ubuyele esonweni. So zezo zinto-ke ezintathu ezo ezimtshayo ekufuneka emzali wami njengokubungena kwi-right direction yokukhonza uYesu uzigade kakhulu, ingakumbi ngeyokuqala ndithethe nempakamo, uyabona. Xana masewenzele uchanele kwento ezintathu nansi lo mshincede ukuba ukuhlambulule ngoba amandla esono ahlele kusifihleni, uyabona. Isono sinamandla empilweni yakho xa sele uzele ukholo wabuyela kuso, amandla aso uba sokubambe sikuhonde ungasithethe usihlambulule. So amandla esono sisigazi kayo sisemanzi ozixolela izono ukuba ngaba ungachaneka, kodwa into engamandla kubuyele enkosini uthi uhlambulule uzivume izono zakho, uyabona. So zezo ndawo kumzana wami ezibe ndithetha ngazo kuwe ufuneke uzigade, uyabona, nje usindisiwe nje uzijonge, uyabona. So zezo ndawo kumzana wami. Hayi, ngikubulela kakhulu ndawo ngoba afisa